Son as 12, como vedes, unha única coche de policía e na Praza Obradoiro máis de 2000 personas concentradas ahora mismo cantando o Grándola Vila Morena. Bueno, pues vale. Sí. Machos de Mateus.